Abahlali bawuthathele kubo umlo wolwaphulo mthetho kumgaqo odume kakubi iNumbi nosingise kumyezo wezilwanyana iKruger National Park. Bamemelela kuba igxotho inkampani yabucala yokhuseleko egade lomgaqo bafuna noosomashishini bamise izitendi zabo bathengise kulomgaqo ukuze bakwazi nokugada abakhenkethi. There were many accidents that were happening in this road. Hence, we are said as a community, as leaders, let us come up with programs to ensure that the normal life of a tourist, in fact, there should not be any criminal activities. Part of it we are saying, let us benefit out of this road. Abasemagunyeni baliqhwabele izandla ilingela abahlali lokuqinisekisa ukhuseleko kubakhenkethi. They made some demand, of which some of the demands that they've made is about high tech. In principle, we should not have high tech. In principle, they should have a safer route that are manned and protected by the South African Police Service. Umahlalela ukwavakalise inkxalabo mayelana nobume balomgaqo. Abahlali bavakalise ukuba baza kusebenzisana norhulumente ukukhusela abantu abasebenzisa lomgaqo. Banike imibutho yasekuhlaleni iintsuku ezili-14 ekubeni iphendule kwizikhalazo zabo.